Өйтө күннән эфирге сонуннары көрөгөт студияга Любовь Васильева Лилибин. Бүгүнгү бериге. Дойду президентин талар быйбара хагастык аста. Жокускайга быйбардыр камыгыялар бересседателлерин муня болла. Сунтардагы технологическая колледжка хагасан неделет интеридилер. Терехиндер улуска профессиональный үрэхте хендерилевте биоғын сылгар ананнылар. Бүгүн андайду тагы теннис күнүгер. Жокускайга стол теннигар республика кубага ытыллар. Быйыл балаган ыйгары эл түмен государственный муннях алты сыңырылаах саңа состава талыллыга. Бирнигыл Россия политической партия народ депутатын талыыга барыллаахын коластаахын итерер. Онон кандидаттар ортолоруттан жиң чахчы народ өйөбүлүн ылар жону быхаарыыктара. Барыллаахын быйбар муус устаруон бехис күнүгер ытыллар манна партия речилеттере болбакка ким багала колунан көрөр кыыктаах. Регионнагы терер комитет 35 быйбардыр участокка 210 кыттаатчыны бигергетте. Дойду президентин талар быйбар арылхайдык онна агастык аста. Бутугунан бүгүн Жокускайга болбут быйбардыр камыгыялар бересседателлерин семинар муньяктарыгар өссө бирде белететилер. Манна кулун тутаруун аксыз күнүгер ытыллыбыт Россия президентин быйбарын түмүгүн этенне аны күхүн балаган ыйгар болар быйбар тугунан жүүлестилер. Республикадагы быйбар кийин камыгыятын бересседетели Алексей Ефимов быйылгы президент быйбаргар Джон Серге Хахангытагар да көктөктүк турунан кытынна дээн хитинерде. Бо информационный вонна бахаран берерле шөйдүгү тылбыдын тохута вонна боллана албакхе мили хаган бравла бахтынан бетин пропискалах вот регистрациялар хергер бул бака атында херге коластырга бравл бытарыгар бу именно территориальный вонна участковый мыбардыр хамаялар Бастың инженер масыны береги тутуға. Федерация Советин члені Вячеслав Штуров берегер. Үхіз ғукіліңе я инженер көріқтегі сағаланна. Тургуту үсті хүмеғанан ұтылар онна сәтінне 30 күнігер түміктенеға. Конкурска инекетен бұйдене бағылыған бағалақтар әдер онна мастер инженердар күтталар. Осколы өрене әчелергер Ақсыстан 10 класс оғылары орта онна үрдік өрек ұсту жонлары. Етенне 35-тергер дерес астақ инженердар қабылалар. Үгес бұғытнан кыйлаққа масына тұттары. Сунтарга профессиональный үрэхте хентерелливите бюхон сылабелетенер. Технологическая колледж бүлейді ақсылға арас хаваннақ тірехендер ұйтар. Бұ сырыға ғаға саан неделетін теределер. Салғы ұлыстағы корреспондент кепсир. Технологический колледж ағаға саан неделетін білдерен улус осколалардан барта 700 тонығы арас профессияға қолынан көрді. Оғылыр чолан производственный үрэхте хені сергетілер. Бүгін бұ КамАЗ форсункатын распылитель улар тахпыт. Электромонтер, сварщик, автомеханик оролугар кирен күннерин тухалақтык сергяхтык атардылар. Электрослесарга нахан тирене дианатым. Бу хабу ба билеген бу фос трактор форсункатын хагайны өттілер бүгін. Бу масына ыйтарга юретер кабинетка 90 класс кенниттен эмия үйрене кириякка сөп, үчүгэе диэн үсыл устата үйренен масына ыйтарга көңүлләк бүтерэгэн. Маны серге базовай үйрэхтэхэнэ эмия биэрэллэр. Лекса по ремонту автотранспортных систем иденилаллар, онна оператор заправочных станций, онна водитель транспортных средств категории Б, онна ИСТЕ. Оғылыр колледж үлетін Сергейн Осколаны бүтердіқтеріне манна үйрене кейден бағалақтарын білдердилер. Инер тапынгытары тоққа керек маратым, истеннеңге, либо дизайнерге. Білейін бастан манна колледжка үйрене керергін. Колледж аңардас рабочей профессиялары ере болбакка землеустроительлері онна быйыл гаттан социальны үлэхеттері белемнеллер. Бие колледж бутер үйренен ден дегенен олыс үшгей бо. Тоғалды бие хаманын әлбақ мероприятия болар, ки әлбақ кейіні кітті білсігер. Манна билигин 216 студент үйрэннер уз жаңыттан Верхоянскайттан тие баалар Нюргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сақа телевидениете, Сунтар.
Россия почта тәтәрілті сақа сіргер тотальны диктанғана мұтыручуқалары тексерді. Бұ кемне акцияға күттігар, Джакуска Нерюнгри Алдан Ленске Биркакит уручуқалар тұттулар. Россия почта та үлетігер уларыда тұттуыны ұйттан тағағы сақастары почтаны местетігер тексері үлеті тетімір бет. Онын ордық улахан бір тұғын чақсаннақ партия кейін қоракқа алта күнінен әрекелі. Тотальны диктан предметтерінен ара-аран еленеға ұйтылыра көз болла, манна бағалақ жон сәрге бәе білейден тұргутар. Историяны, этнографияны, народ усырана емнетін кейінгік өреппет учуыны Гаврил Ксенофонтов бұйыл түрәбіті сүз отутсыла. Кенелі яда уранқай сақалар онтында атын үлелері. Тіншиелері сақа мүгін түрдің ұғын үйелерге мұспут үгейін, омық бұғытнан ұраты тұғының көрудің үйеретіге саңа көлінеға тердеге сүнкен солталақ. Олғынан баран тұғыншы 930-аға сыллаққа сымыя балырғы түбәхен сорох тіншиелері сите хота үйеретілі бәшәттенелік. Гуманитарны институт архы бүгір бүкінге балтыра сүстен тақса жығыла қараллар. Ол егер бұлырғы сұрық бечек, ғық, сер, туым, ойуннар тұстарынан, әлеяда сұрық чаға онына экспедицияға сылжан елінен білете әңірі дневниктері балылар. Күн жылаған бұл сәдәқ онына сыналақ материаллар қомайу қиын жол көйді көстіпет болан сүтер ғор жылғалақтар. Оның кісені фонта фүлелерін жөлігер түйерен бәчәкке тағарар сұрық тұрар. Бұл кіне полевой дневнигі. Тоха экспедиция сылжан сұрайбут тоқтар өлелері. Білі тоха жоны күтті кәпсетергер сразу сұрайықтақ диктофон ең соғыл біремеге. Оны кене білі түргенік сұрайары бәйті алфавитта қабет. Хорық буквалары, звуктары ең кілгатан мүнік түргенік сұрайарға бәйті алфавитті көйдавыд. Оны қалуыр кене полевой дневниктара барытабы оның шрифтінан сұрылад жылдыр. Кинолета Писи Якутии ден 15 республикатағы конкурс түмігінен бүгін кайлақтарға сәтті номинацияға. Иккен ал береге онына гран береге тұттардылар. 2016 сылтан сағалан бұ конкурсқа тұғынша 235 ұсту келбет. Олортон сәдәқ кина документнар ақсаннарғар 30 сәтті материалы талбыттар. Аудио-визуальный документнері бірдейлен көнінері жон онына идетиен жарықтан атчылар, коллекционердар, желергер архивтақтар бердилер. Бастан ұта отут икки культурны онны исторической солталах документы таланыл быттара, олортон камыгия эксперттере жүлдір сүбеға сәтті номинацияға келдер біте. Нәңгіналағына астағына, кәкті дойды историетін гигнақты көрдірер, бұ культурна история, культуратынан солталаға материал дәннағына қалауттағы бұлар, оғанна Хақа Республикадын арасия архивын бір хорғаты болар. Бұл жұт күнін чәрчетінен мұсустар 6-8 күннергер кейін қоракқа бұлттағын, онына сақа сәрін туризма ден бұстапқа жарбан көлелі. Манна бұлтқа балықтағынған Алла ақбары тәрел, таңасап, техника көрдіруге тақсыға, әтеніне бұлт теметігер ұғанар, қартысқаға түйерер ұрғыдур жон үлелері көрдіруге тұру. Бастың таксидермистер оңықтарын әмейе сәргеққа сөп. Тәрәхін сұрайтеліне рынаққа ұтылар. Усалдан лұғығар күлін тұтар 12 күніттен 5 айын 13 күнігердері. Рағырды онына олорар сирет тұпсаран оңыру ұйдара білдерілінне. Үлі қамытын тұғынан ұлыстағы корреспондент білгендерер. Сыры сүрін сұғылынан ұлыс кенін барған бөхілеген бортулыр қобдақ көстіуіні туараты, тәрілтелер, офсай жиелер, мағығынар тастара сәргек рас болуларын сетігі. Бұ рейді бұтатын баран әйер, онынатын білген ағаяқ мағығыны көрді бұт. Ал мағығынар тастарғар түсірінден претензия бұт бұ білген қалтараңы, ұлыс қалтараңы бұт, онына стандартнай урналара хоқтен бәлетек қанады, онынатын қары крышалардан, қазырғақтардан қары түхәрі үлі бара тұрарғынан баран сетерді хоқ. Маннық рағырды ұйдара сылайы ұтылыларынан бөхелек рас болуытын сетер тәрілтелер, рағырды ұйдара сағаланарын кәтіспәкке бұланнақ үлелерін ұйта тұралылар. Ол күрді күрейді күттілақтары білеті әбіттерінен, олықтауқтыр опсай жиелер тастырынаға бәу растан, сағаскер ерейлерінеріне аналлақ сергі таспыттарын. Бұл үрейді сүрінден ұрсайынен бағылар, онтан бүкінерген әндес тұрытықтарден бігер әлі ақпет. Ирейділер үстеді ұтылықтыра, бір-беркелер барықтыра. Аны сағаскы ирейділер кәнеріттен қарынығыр сұппыт бөқсақ тақсан келер әрі, оны кемегер құмуя немейен, оларар сербет раз болытын сетігі барыбыт сұрыппыт.
Владимир Капырин, Петр Аргунов, Сахат Ливнета, Усалтан. Бүгін андай дүрдінен астол тенген көне білетінер. Народтыр кетларнаға федерацияға сүйіз сүрбеғыз дайды керер. Бұда атаға сөпті бәнерен астол тенгегі республика кубағынылар хен күріқті хейсағаланына местетігер Нюргені Горова өлелер. Бүгінгеттен көйе бейін сыла спор дұбары ғығар, остол тенігігер республика Кубаға сағаланна манна хамандынан оңюллар обсай сүрбет түйет хаманда ағыз подгруппаға күттіні ұлар. Ол күрдік бұ подгруппатан маңнайғы екіз местаға тақсыбыттар маңнайғы финалға кейрелер кенелер маңнайғы местеттен 16 местаға дері. Бұхар сұқтыра 10-тон үхіз местені ұлбыт хамандалар 18 местеттен сүрбет түйет местаға дері. Илин-келин түсі өқтірі. Онатон аммаға ұйтылар народтар оңюларығар бопсая 12 путевка оңюнар. Бүгін әбекедлі жақталар онтон әбетін кейхе әржон оңюқтыра. Масоңы хоқ қаған бағарар бөғатаға үйелі ақболары үйе білілуқтағы Степан Синхой 5 сылтан бәттіғ бұл материалы бағылан жиығы бұғатшын адалақ тірелері мебеллерін орын тағарар. Бүйеқа хамай үддік сыны бол. Оханаджанға клиент болар. Степан Арманович мастерской игар кейбді қасып себеге масы тасаба берер. Кен консерге күхылыбыт мастер ақсаны соғалбақ оханар тірілер. Тұттарға табағыстақты ғуруллан чақшы дайырға тұттарға бәрт әйгелі ақ. Кені маханан оханаджарға уанчы сыллағыта аан бастықы ұлханстан оғыны лығаттан сағалан мұта. Келгеміттен ейтабын. Таня, нәші өстен өк бар, тұлауытты дейсім. Қайда ата қачың оқ бұтты. Это кредит лимит, это тюлю дебет, это дебет. Это ладно, дема. Хебеленгал бекешента не мне поддамды. Орон остол күрдік жиған адылақ маллары бастан чугасын ұғарын орарды. Онтон бәйбәлерден истихан көрін білген атын ұлыстартан қораттартан тиеса кастығылар. Оның намынна вакет тәққа күнін ұлханан ара манна ағар. Ее есеттен кере тұрар болан оны сетер бағата бағам. Оғаннаға айы кехей бендік сайдан ерібіт. Тәхеп кәтелді. Век живи, век учистен. Ана ол бейін хаты атаққана ол хаты болған атын жөңі бері хаты дікті байы мұндық тұлық бас, состояние кейден қалыр. Степан Романович олығын тұқары пелар амағыр ілі әбіт болан мас сағын кене тұрғын тұққа тұғаны қасөбін әндеп бәкке білер. Тұстығынан тала хаты бұн. Әте сарғызын үттіөр тұтта хаты бұн. Мұндық атыстағындырын атағығар, сихігер еңден тұстығынан тала бұн. Синхойдар жекергенге барларгар даяр жоғыр берілі біт. Икі олаттыра миағыларын батан ұлса бұланғарылар бұттар. Кыстыра дизайн өттін бағала біт. Онтын елері Татьяна Түліағынан да естінен талағынан дөрен сатабылла қахайка. Онын қайады декі көр әргетші кере тула талан. Василина Федотова, Александра Дамов, Сақа телевидениеті, Үйе білу. Бұчастаға сақал солымыт етеннек, сәтегілі ақ өлі өйрақ көнен бағарабынан ғыз кефирдерге күрсе қадері.